2015 чылның иң артых музей тоғынҷызы марығ пӱӱл читінҷі хатап иртірілді. Аны халғанҷы чардығына хазна паза муниципальный пӱдістер холындағы 22 музейнің тӧрті таллағ иртіп алған. Финалға сыххан пис араласчының ікізі Соос пилтіріндегі музейдең, пасхазы Асхыстаң, Саяногорсктаң паза Шырадаң. Марығ араласчылары чарғыҷыларны постың чапсых проектінең таныстырғаннар. Анаң пасха хакас кӧгенеен наука саринаң прай кирек танығлар идіп пас саларға киректелген. Иң артых музей тоғынҷызы атха турызар ӱчӱн ідӧк Хакасияның картазы алнында турчатхан кізіні чапсых чорыхха апар килерге кирек полған. Полғаны ла аны позының музейіндер хығырған. Хакас чирінің сіліг пулуңнарында пол килерге чӧптеп турған. Пу оңдайнаң Соос пилтіріндегі музейде пір чыл аразында ла 8000 кізі пол парыбысты. Пӱӱл чайғыда килгеннер Красноярсктаң туристтер. Олар пір неделя чуртааннар пісте. Оларнаң хада піс чай оттарын тергебіс, чистектең, чир чистегінең пызырғабыс варенье, я, анаң ары піс музей, ну, музей лох тоғынчабыс, я. И паза хайди социокультурный центр тіп тоғынчабыс. Татьяна Тюкпеева марығ салтары паза тоғыстағы чидіглері хоостыра алынҷа сыйыхха турысхан. Пастағы орынны Шырадағы музей тоғынҷызы Екатерина Моса Мгваделишвили холға кирген. Ол пу марығда пастағызына араласхан. Илбек Ада чаада араласхан кізінің медальонын ағылған. Шырадағы музей чыындызында прай 16 000 экспонат. Прайзыларны піс кӧзітчебіс килген чонға, киледір піске кӧп кізі, Шыра аймах славится позының кӧллерінең. Пу чайғызы да полған пісте 10 000 кізі. Марығның ӧӧн пӧгіні пір орында турбасха, тоғысха наа тыныс кирерге. Пӱӱлгі проекттер ол пӧгінні толдырарға чахсы хабазығ пирерлер.